Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah hong muak kik leuleu ngei le maw. Tuni in ah a thupi mahmah hi teng ah, Kyaw Zaw Hlaing a kici ama i testimony thupi mahmah le zaknop mahmah ngaisuk ding hi hang maw. In ah tua i lut suk ma in KT channel subscribe hong pia nai lo, a na mek nai lo na hih khak zenzen leh subscribe nong na meksak aw le maw. Awle, i thu lamah lut suk ni. Kei pen Kawlte ka hi a, tua bangmah in ah biakna ah zong Kawl biakna mah um pen le a hoihsa pen in ah a khangkhia ka hi hi. Thu um mi i cih Khristian cih khawng pen ka zak ngeite hangin ah Khristian a om ngei dingin zong kituat lo in ah zong sawm ngiat lo mai hi. Bang hang hiam cih leh ka khankhiatna tua biakna pen man penpen ding le muan penpen in ah ka neih ahi hi. Tua bangin ah ka om laitakin ah ka nu ka pate i makaihna nuai khangto in ah khangto khangto in ka gol takte sumzon paizon hong kul hi. Bang dang hi lo in ah ka pa in ah hong nusia baih ahih manin ah sumzon kul hi. Tua ciangin ah sumzong in ah khual ka zin a, tua tengsan panin ah Khristiante biakpiakna biakinn khiang lamah ka pai zel hi. A biakpiaknate uh nuamsa thei mahmah uh hi. Ken zong ka ngaihsut ciangin ah noptuak tak ei cih bang danin ah ka ngaihsun zel hi. Tua le khatvei bang le bang le ci-in ah ka lawmte tawh kikhawm in ah tua biakinn sungah va lut hi ung. Tua le tua biakinn sunga pastor pa in ah lungdamna thu, Jesu thu gen hi. Tua zahpi in ah bel ahih leh thupi bel sa lo lo, ka lungsim ah zong lian lo lo hi. Ahi hang a Khristiante i kipawlkhopna le a thusiam dan limlim un ah hong zo ngiat ahih manin ah bangbang ahi zongin ah Khristian ah suak nuam ing sia aw ka ci hi. Tua ciangin ah tua siapa, pastor pa in ah Jesu thu na thei a, Jesu pen nang sihtang si hi. Amah pen Pasian hi a, amah i biak a, amah i muan leh amah in ah na khempeuh hong sepsak thei hi. Na khempeuh a sempa zong hi a, na khempeuh a bawlpa zong hi, ci-in ah counseling thu tampi tak hong genpih hi. Tua hi mah bangin ah na mawhna le na khelhna teng khempeuh pen Pa le Pa sisan in ah hong sawpsiang ahih manin ukte na hi mawk hi. Si banga san pen vuk banga hong ngosak in ah Jesu sisan hi. Tua Jesu i cih in ah Pasian hi. Na up le kham Khristian ah ka kham thei hi, hong ci hi. Tua ciangin ah kei zong pai nading dang nei lo, a tua zong mansa ka man loh la phamawh. Ahi zongin ah a thu pen tam tel lo, bangbang hi leh Khristian suak nuam ing ci pah ziau kai ve. Tua ciangin ah Khristian suak in ah siapa in ah apna zong nei hi. Tua dan a man sumzonna paizonna panin ah tua dan hi. Ka nu kiang pai nuamte na om vua leh ci-in ah ka nu kiang ka gen a. Tua hin tua kei pen tu in Khristian suak ta hing, bang hong om khopi in ah ka ci hi. Ka nu in ah sum ngah toto, ngah toto in ah na pu na pate biakna le na pa ngiat mah i biakna pen nusia ngam ding na hih takin nang zui lo ding hi pen ka sawm hi. Nang kizawhna dandan hi. Gamdang pai ding ka sawm a, bilbel in ah gamdang vanleng i tuan ding ciangin ah ka lungsim ah si khawng lungnopna khat om hi. Gamdang i pai ding ciang tua si khawng pen i on ngai a kul hi in ah Khristian a suaksak ahih manin ah tua dan a Khristian suah pen ka va kisit leh bangmah om lo hi. Ka sisan pen na na om lo mawk hi. Tua bangin ah AIDS natna pen na na om ka om takte tua le khualzin kul ko pen khuaneu khat a om ka hih manin ah kisit tua khuaneu panin ah khualian zaw sum thalawh dingin ah va zin ka lung pen kham cih tak a Zangkong lamah va zin suk in ah mun khat ah sai ah na ka sem hi. Tua thusim i gen loh hang tua sai ah na sem in ah tua in ah bang ci hiam cih leh biakinnte khawng ah zong kikhawm kawikawi in ah biakpiaknate zong nuam ka sakna biakinn ah pai inla Pasian nasemte tua bangin ah nuam ka sak mahmah laitakin tua hi leh ka nasepna makaite in ah zing ciang a kipanin ah bangbang ahi zong nasep pai nawn kei in hong ci lian mawk. Ken natna nei in tua ciang a nasep ngah nawn lo ciang a om nading zong thu ngetsak uh hi. U le nau sanggam a zing ciangin ah Zangkong ah khat zong nei vet lo. Sisan kitest na va pai kik in ah kitest kik hi. Lamdung ah natna pen dam pah pai nading lam mel thei lo in ah na na om veve lam a pai hi. Tua ciangin ah lam ka laisai khiang ah pasal khat na ding in ah ken nangmah muang a tua in ah nong suak hi a. Lawm aw, tu in ah nang dam nang pia thei nang koi ah pai ding na hiam? Dam nang pia lecin kei a bang hih ding na hiam? Ci-in ah hong dong hi. Kei tua dan tua dan hing. Ka nasepna pan kihawl kei manin ah tu in ah koi lam zuan ding ka hiam cih zong thei lo hing. Kei ka khua uh la khuata hin gamlak hi. Bangmah gamlak peuhmah hi. Sisan va test. Tua ciangin ah bang cih peuhmah ding ka hiam? Tua ciangin ah ka lungsim ah tua lam bangbang ahi zongin ah deih taka kei le kei a ki-ap a. Tu in ah Topa aw, nang a ding tawh omkhawm ni ei. Na deihna nong deihna om nak leng zangin Topa ci a. Kei zong tua laitakin ah ama mi hoih maw, mi hoih lo cih pen thei lo. Ka hanciam hi. Tua ciangin ah Pasian nasemte crusade bawlnate khawng zong hong zawn in ah ahi zongin ah tua khawng ah zong va pai hi. Buaina haksatna tua khawng va pai in ah crusade khawng va bawl. A hiang lawhsam mang hi ung. Lawhcing vet lo in ah tua dan in ah pai. Tua ciang tua AIDS natna cih pen i ngah ciang zatui pen nisim nek ding om hi. Tua zong mangngilh kei pak ni maw. Tua hi in ah tua nisim a nek ding zatui tawh crusade va pai. Lawhcing tuan lo. Tua ciangin ah ciah ciat hi ung, ka khua lam ciat vuah. Tua le kei zong ka khua lam va ciah in ah cycle tawh ka tai ceuceu laitakin ah bangci dan i hiam khat in ah ka cycle hong kipum paih vat in ah ka ngalguh khawng kidawk gawp in ah kipelh gawp hi ci mai ing. Tua nat cih taka na in ah tua dan in hong kikem hi. Siavuan siamahte in zatui khawng pia in ah tua ciah in ah hong kikem in ah tua ka ngaihsutna pen dam kei leng hih dan in ah nisim a om ding hi leng piang kei sinte maw. Pasian in ah damna hong piak pen Pasian tungah lungdam kohkoh ding hi a, bang hanga ken ko zo lo mawk ka hiam? Aw, tu in ah ka khe baisuak ding zong hi thei a, Topa kiangah deih taka ka ki-ap kul hi. Topa kiangah ki-ap dih vang ci-in ah Topa kiangah deih takin lungsim khempeuh sungkhia in ah, Topa aw, hih ka ngalguh pan ahi zongin, hih tua ka sunga om natna AIDS natna pan ahi zongin, zatui cih khawng, zaha cih khawng, kibawlbawl neknek, kisutsut pen ning lua ing Topa. Tua mah bangin ah tuni tuhun a kipan damna hong pia inla, na gam le na lei a dingin ka sep theih tantan, ka bawl theih sunsunte na minthanna dingin ah kipia nuam ing Topa aw. Hong damsak ta peuh in ci-in ah lungsim khempeuh suah khia ngiat in ah tua bangin ah ka ki-ap hi. Tua khit ciangin ah kei le kei a zong khentatna nei pah in ah zatui AIDS pen zatui tawh kisai ne nawn lo ding cih ka khentat pah hi. Tua ciangin ah Pasian thupha tawh bangmah ci vet lo, bangmah ci vet lo in ah zatui zong ne nawn lo, dam paisuak mah hing. Ka sepna, ka sep ciangin zong ka tha dim in ah, ka tha hat in ah nuamsa. Tua dan in ah, bangci a cycle tawh ka kibunna uh, ka ngalguhte khawng zong hong dam mang lel. Tua hi in e Topa, nong damsak ka lungdam lua e. Nong damsak ka lungdam lua e Topa. Kai mah sing e maw, kai mah sing e maw. Hih nang nong deihna thu thei hak lua hi ngei Topa ci-in ah ka kiko a. 2014 kum panin tu kum dongin ah ka natna khatvei zong suak kik nawn vet lo mawk hi. Tua mah bangin ah natna khempeuh natna guh ahi a, natna guh lo ahi zongin ah i ngetna hong za den Pasian om a, tua in ah i nget i thumna lungsim khempeuh tawh amah i koh nak le pen hong dawng lo, hong taisan cih banga a om ngei vet lo i biak Nazareth khuami Jesu hi cih pen a thakin ah hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Topa a dingin ah ki-ap in ah na gam le na lei a dingin Topa hong zang in. Sep theih bel nei vet keng Topa. Nangmah in talent hong pia inla, hoih na sak bangin ah hong zang in, ci-in ah tua dan in ah lungsim khempeuh suahkhia taktak in ah ka ki-ap taktak ciang bel Topa hoihna hong om takpi. Tua ciangin ah mite a dingin ah khuavak ka hih nading zong ka ki-ap hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho sang zong kaih in ah ka man ciangin ah lungdamna thute gen in ah mun tuamtuam khua tuamtuam ah zong ka pai kawikawi hi. Mite in ah lamdang sa in ah nang bang pen Pa zong a nei kician lo, a nei nawn lo hi a, bang hanga Khristian khong suak na pan thu hong hilh lo ahi ve maw, cih bang zah dongin ah hong kigenpih hi. Tua bangin ah haksatna le kosiatna tampi tak ka thuak to a, himah le bang ngaihsun ka hiam cih leh, Topa in ah kei tu ciang damna hong pia hi mawk ahih manin ah, ama adingin ah ka nuntakna pen ka zat ngiat ding hi lel hi. Mite hong gensiatnate, mite hong konate, mite hong langpannate thanemin puk leng, thanemin pukin ah bangmah mi in suak zo kei leng, keimah a genthei ding ka hi a, tu-in ah mite gensiatna khempeuh do zo in ah hanciam takin ah ka upna ah paisuak leng, tua Pasian in ah kei hong pahtawi ding a, tua hong gensiasiate pen nidang ciang kisik lel ding hi cih pen ka ngaihsutna hong lian mahmah hi. Tua cianga ka ngaihsutna ah kikona, kibawlsiatna, kinenniamna cih dan maimai tawh thanem ngiat lo ding, ka sawmna bang, ka geelna bang lian mah in ah taito tansuak ding hi cih pen ka khentatna hi. Tua bangin ah khentat in ah ka om takteh zetna zong tampi tak om hi. Ahi zongin ah lungdamna thu, Jesu thu pen gen loh phamawh hi. Leitung thute sangin ah tua pen a thu manpha le a thuthuk ahih manin ah mi khat i pianthak nading pen, khamangthang khat i mat nading pen sum teng bangzah, teng tul teng za tawh zong kilei zo lo hi tu hun ciang. Tua mah bangin a ci-in ah lungdamna thu ka gen hi. Lungdamna thu ka genna, khua tuamtuam ka pai kawikawina panin ah kei mahmah i Topa in hong zangin ah ka kam pana mite a kikhel ka ciapteh pen mi 35 pha ta hi. Amen. Tua mah bangin ah kei thugen zong a siam het lo khat Topa in ah hih zah taka hong zang ahih leh nang zong Topa in hong zang thei lua hi. Na kipiak ding pen Topa in hong ngak gige hi cih pen tuni in ah a thakin ah zong khatvei hong gen kik nuam ing. Kawlte vai i cih ciangin, Kawlte biakna i cih ciangin, Kawlte ngeina i cih ciangin ah Kawlte bek tawh kisai ding a, tua bangmah in ah Khristiante ngeina i cih leh Khristiante i cih limlim pen Kawlte ahi lo limlim dinga ka tuat hi napi in, tua dan na hi peuhmah lo in ah Khristian sungah nam lian pen panin ah nam neu pen dong zong a tagai leitung mi khempeuhte a ta na hi mawk hi. Tua panin ah Kawlte i hih manin ah Buddha ah ci diam maw, tua om teitei ding cih hi lo hi. Cih pen ka lungsim ah hong lian in ah, tu-in ah ka nasep ding pen nambat khat Kawlte lakah nambat khatna ka sep kul hi. Nambat nihna pa le pa, nu le nu a buaite, tuate lakah lungdamna thu ka gen kul hi. Bang hang hiam cih leh kei zong tua lak panin ah bangci dia a kibualsa, a kikhel ka hih manin ah mi in zong hong um zaw thei kha ding hi. A haksatna khat peuhpeuh zong genpih leng hong theisiam zaw ding hi cih tawh, tu-in ah number 1 a pen Kawlte tunga lungdamna thugen. Nambat nihna ah nu le nu a buai, pa le pa omkhop a ukte, a zongsang khinte, sum le pai tawh kilei theite, tuate tunga lungdamna thu gen ding pen ahi hi. Tua hi in, kei pen tua dan vei ka hih manin ah Pasian mahmah Jesu in zong pen tua dingin ah ka nuntakna le ka muk, ka kam, ka aw hong zang nuam hi ding hi. Tua mun panin kei hong samkhia ahih manin ah ka hong kisapkhiatna mun, ka omna mun pen mangngilh dingin ah kei kilawm lo hi, ci-in ah gen giapgiap mawk ahi ve maw. Tua cianga tuni in ah hih testimony tungtawnin ah tha i kipiak nop in ah, Topa in ah na hihna khempeuh thei hi. Lupna tung panin ah thu na nget kheukheu, a aw zong na ginsak ngam het loh, na aw zong na ginsak ngam het loh zong Topa in za hi. Tua mah bangin ah na lungsim takpi pen Topa in deih ahi. Lungsim takpi tawh tua Jesu Pasian bia in ah, Jesu pen Pasian in ah sang in ah, nialnial nawn lo in ah, aw Topa aw, khial mahmah ing ei. Tuni tu tan dongah nangmah pen aw hong bia nai lo kha ing. Ahih kei leh nang a dingin ah Topa aw, ka nasep tawm lai lua hi, ci-a i nuntaknate ki-en a, i pilnate, i siamnate sit nei vet lo a, i biak Nazareth khuami Jesu Khrist a dinga a minthanna ding, a gamzaina ding, a vangliat semsem nading ci ni maw, leitungah a min a kizelh mengmeng nading, thu um mi tampi takin ah lungdamna thute hong muh theih nadingin ah thungetna tawh mapang ciat in ah, hih tengah Caw Zaw Lai i thugenna tungtawnin ah tha la khawm ding hi hang. Topa na thakin thupha hong pia ta hen.